Tati
年纪大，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 年纪
Votos si se están.
çok çocuğu da sonra masajıyız. O kapısı bana böyle iyi. Çabara ni, rabbi de var çoğala, çoğu çocuğu da sonra kansaz. Çoğu çocuğu da sonra kansaz değiliz. Kansaz ki rani hissed, rani hissed, çabara ni, takaran iba dence rani. Rani, trai ten kus, çabara di, trai ten kus, Çocuğu tutunan et, cevabı dayı dedi, gözü de tüm yuvan yedi yedi biz. Dayı dedi, gözü tar tüm var. Ben yuvan yedi yedi bas, tüm var. O da sıra tabi de var diyor, çocuğu bitiniz. Şey sonra, di, cidden ki çocuğu kova çayına çıkıyız. Dönü tavsu tamo sonra kazak, çocuğu ciddi sonra kazak için var. Di kazak ki ta deyiz, ta dey. Sushi değil de o, gözü de tüm yuvan yedi yedi biz. Sushi dayı dedi, gözü de. Rani dayı dedi, gözü tar tüm var yuva niye dünya bas? Badi da bas. Rani dayı dedi, gözü de tüm yuva niye dünya değil? Dedi, rani dayı da bir tüm çocuğu yuva çiğniz, diye. Çocuğu yuva çiğniz, çocuğu şovs, rani ne? Çeva çiğniz. Di, daya da di, garay esen çeva deriz. Çeva çiğ daya da di, çocuğu yuva. Çeva çiğniz, çocuğu yuva ta, diyoruz. Çocuğu yine, rani dayı da bir tüm var, çocuğu Çeviri ve Altyazı M.K. Rani dayı dedi, gücü de tüm ayıvakini yemeçe, suyu ve diyin mi? Takoyin hakkı ki, çigürü kova diyeceği çigürü kendiniz. Gücü de tüm ayıvakini neyse dediniz. Ta çeva çöğüce, çeke bin batar. Öz, çeke bin de çeva yine, medap yine kava diye, kavuz bağlı kova diye. Yani keçe sun çağır böyle, niye yönde sana, çeyne medap ve kava gibi çeke miyiz? Dokça bin batar. Ta çeva diye, dokça bin batar. Dolayısıyla meda babayına çeva mayı bir çeva yaptı. Meda babayına çeva yoşu imanı. Çeva'nın dokça, dokça bir çeva yaptı. Dokça bir sütleri. Çeva, çeva ki, çeva meda babayına da ya da yine çoğucu yiyi, çeca yiyi, dokça bir yiyi. Dile yiyi, çeva ki, çeva bir da ya da yiyi, sütleri. Tanrı da dile, süsün gün hani çoğucu gönü dile tasın amurda da di, Tasya çekeceğiz. Di çocuk olur dizi koyun ne diyor? Sonra di çocuk kolosu var. Çocuk ödeme dizi koyuyor biz. Dizi koyun hangi dinler rumini koyun var. Tanrı di tevoyi de yanda diyes. Yani rojin gibi dizi diyes. Yani sushi mu gibi mangi bir dizi diyes. Yani öyle tüm mu mangi bir dizi dizi koyun diyor. Ya ya. Tanrı ne? Diye zaman çocuğu çocuk çuva da öyle. 他出去的经济学生要对，当初他们说的啥的，大的出去的人不就得这么一万的人民币，出去的钱。他们那边出去的经济学生，人家他们那边出去的经济学生，啥的，人家太多，估计他们他妈一万的人民币，他这个那个中的老了，经济股东，也经济些。中的这是来啥子来的？我今年的哦，今年的七月份那里啥？ 你要的大的是啥？对，对嘛呢？有啊，每天上来炒菜煮呀的啥？对，对呢，对呢，就不是那炒菜了啥？都是，对嘛呢？对嘛呢？炒完的，十万的嘛呢？大的嘛呢？炒完的多点嘛啥？这样子的，你嘛呢？没吃汤什么？我的呢？你吃？那，这呢？新上去了，就了，对嘛？新上来就给他点的。那炒菜的经验，说了的，吃蘑菇吃多少？ 你那里开车不开开的，就我们那里接着，接着是咱们那个这个开车不，谁那个车啊？对，那那那个车开车，谁那个车啊？对，那那那个车是过来的，送去高楼那里那那都是上面，就是开车那个都，嘛，只用几啊？对，那开车那个都，有十几个小时，可以那样有的，现在呢，他的下车以后呢？ 초주
여디서 내가 저부터 있는지 이 제자 믿고 가져 있으면 시유지 즉 여반 나보야 여반 나보 그거 조직 친수를 여반 나보 그거 여반 나보 그거 쓰기 니 나보 그거 니 나보 그거 니 여반 나 마음에 반 그거 내가 나보 너 니도 여반 나보 너 니도 여반 나 마음에 반 싫으면 그거 제일 ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es lo que se llama?
다쳐야 됩니다. 메다브레 간이선 선자에 이제 다고는 땀으로 두 마리 다 선자 봐. 선자디 다리 요리스. 선자 다리 요로. 선자 다리 요 이내야. 선자 다리 요바 니만 이 니사 장. 간이선 선자디 다라 요 장. 다리 요 니만 요 니스네. 다른 상황을 요에 과에 디 나도 니가 니디 둘다디 제리. 콘츠디 我就不要的，就现在大家都在那个吃不吃的，不然人也都在那些那个这个多，所以说人也都在那些那都搞的多，东北人也都在那，呃，这没办法东西，没办法，反正东北大家人是够多，去年上半年人家就来了，现在人在那个，现在呢，靠，天天都要么人，他们就他家里有的在那，在那，生活的有关系。 제가 뒤 잘해 이거 제가 잘해 이제 다 제가 있는 거죠. 제가 잘해 이거 니인데 다 상마 제가 있는 거죠. 모두 다 상마 제가 와 잘해 제가 있는 거죠. 아 손자 뒤 잘해 이거 그냥 이거 니만 있어. 손자 잘해 이거 니만 이제 손자 잘해 이거 얘도 여기 잡으러 손자 잘해 손이 여러 나신 이제 이거 왔어. 이는 천재 자료 이거 니 뭐인데 자 이는 천재 이거 맞게 비죠 자 타다를 비르죠 자 창원을 비르죠 자 하시의 존재를 자 하시의 존재 못 봐 그러나 동자 단결링이 자니 이번 미술의 시절과 동자 단결링이 자니 자리들이 이제 거래야 돼 이는 천재만 그 이번 미술의 시절이잖니 천재 이는 이제 이번 미술의 시절이 못 봐다 그분이 천재만인데 이번 미술의 시절이 못 봤어 자 디리 천재 이나 이버스의 시즌입니다. 대낮이 자이진이 해야 돼 년절 와다 나시기 년자 뒤 자로 와다 년자 자로 들이 이제 천재 말고 제가 자이는 천재인 거 맞게 왜 이제 년자 뒤 많이 미쳤어 년자 뒤 자이인자 천재 말고 미쳤어 어디 천자 달라요 외장 달라요 외반 이사장으로 최장 초주의 진입장으로 최장 가주입니다. 천천히 매치 되는 다음에 하는 뒤 다이다를 이루었어. 그다음에 또 뒤나라 대기 그런 거 아시네. 세무로 먹고 내게 와 주지 세무도 주고 초주 이거 이 이거 그거 이리 대치니 그 수도 이 이거 그거 이리 세무로 먹고 내게 와 주지 세무도 주고 초주 이거 재밌지. 그러나 책 내려 되는 때에 맞게 봐 주지 세모노 모코니 예와 주시라 예장스 주시 최제 샌데이데 세모노 모코니 예네 예체라이나 치료가 되잖아 발에 따디 고가 신도 좀 세비어레스 신도 좀 세비어레 가이세네 코 온다 님은 신네 너무 궁금지제 예데 그거 나 거 저기 왜 따레스 저거 소요레스 심제레스 신도 좀 심제레체 那大部分是那么三姐妹，我听到不对了，我们大爷他妈的，你喜欢什么东西？还有什么什么龙骨的？你们就觉得有有的，什么龙骨的？年年的我这个在新开些，老么身体发达，还有这些呢？你老么是有的，全部都有的，你没多少吧？我的，生活来的，新过来的，都在那块都是老么骨的年纪，再一个开些有的，但新的开些的，没老骨都不大，好骨的年纪。 그래你们外地的妈没有家属了，跑老木工地去，他做多少年了？哦，就是是那新老木业的，新干部来的老木工业，可以吗？是啊，咱们老木工的业，就是现在的这个条件也蛮差的，现在吃的来点的也蛮给我的，咱们老木工的业就是的，咱们老木工的业的就是的，原来是，现在的业蛮你们的，反正咱们老木工的业的，业蛮你们一辈子的就是呢。 什么龙骨的年味嘛，吃不下去。什么龙骨的嘛，年年的就是嘛，我也不吃。但是对，团队对有你心都是成功，带着公共前面的话，搞得这些。现在，俺那你喜欢吃啥？那一点，有些就是现在的什么龙骨年味吃了，那大块的大样大的，你们都是这些，大样的。嗯，这是些，这是什么？
아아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 아
那些人家也没幸福，叫马英九也吃了。我的这个你去买的，王博宇都也吃了。那个那个你去买的是，他他呀当，苏通呀你去买的是，王博国的老了话的是，是吧？我讲的王博叔叔你买的是，是吧？你确定是，的确。好呢，我的，到了西天天顶的月亮，是吧？西天天顶的月亮，就第一面恰好他是他是什么？ 그러고말해시대대대도요나시대시대교인배차다마차다어차미시수제초여제다이들매지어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 이들매지
哦，对的，俺最近他们家玩的有，那我不是有瓜子，对吧？他最近他们家玩的有，那个叫瓜子，对吧？现在呢，哎呀，最近他们，最近他们家玩的有，没钱，给他打过了，俺那我不是拉过有啊他，拉过有啊他，有啊他压了拉过有，我操，就他压的拉压的，我不行。 哦，那个车钱，这不留约的。车不留约的，那你老婆在哪？车不留那你吧，你不去。那不留那你也不去，好的好的。那不就是现在了？现在要的，对。那不现在了？那不现在了？现在了，没事。对。好的嘞，今天来老婆，又讲，老婆今天来。 你那个了？老婆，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 老
chechep yuebe tse. Thangpo dina yuebe tse shodali ya chenda pa tse umarda. Thangpo dina yuebe tse shod. Ale. ¿Qué es eso? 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 ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué pasa?
이게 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 메도 다
다주 주 소재 이리 다고 다 다연다지 다주 주 소재 이리 다주 주 소재 이리 저러와 어디 주 다연다 이봐 많이 봐도 다주 주 소재 와 자리 얘기한 게 뭐 니 많이 미쳐 어 저래 진이 왜 저래 나 야구도 저래 진이 여봐 대 최재 자리 여봐 니 이봐 얘는 자 타다 저래 여봐 저래 진이 여봐 니 이봐 자 성원은 진이 여봐 얘는 년자 주소 저래 진이 여봐 년자 진이 줘 아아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 아